Yabaki, noda ivakavakayatu ena loma ni yabaki. Ena gauna sa kau kina me lewai ko Jisu, qai tarogi ena nona taro. Ena taro, mo na taroga. E kau cake vei Ponitio Pailato, eda wilika na lesoni ena mataka nikua. Sa raici koya ko Ponitio Pailato ni kau tani e dua na sotia levu, vakatura e matana, wavu tu e matana. Qai taro na turaga qo, he was the governor. Pontius Pilate, the rule of the day, his words was law. Ke kaya ko mate, mate, kaya ko sereki, sereki, kaya ko talakoro, talakoro. Ya na vosa nei Ponitio Pailato. But Jesus came face to face with him that day. And he posed the question, "What shall I do with Jesus, who is called the Christ?" Nomu taro nikua, e lakolako. Na cava meu kitaka vei Jisu ko koya sa vakatokai na Karisito? Pontius Pilate knew everything about Jesus. He was the governor. O koya e kovana. Sa kena ibalebale, na ka kece e cakava ko Ponitio Pailato, era na lako na yamatavuni, kau mai na itukutuku. He had all the information about Jesus, but he questioned that day, "What shall I do with Jesus, who is called the Christ?" Levu vei keda qo, dua na ka nona kilai Jisu. Da qai lako mai Sunday school, da sa tuberi tu mai na ka baleti Jisu. Qarauna, de o vakataki Ponitio Pailato. You know so many things about Jesus. There is another question that you need to ask. Baleta ko Ponitio Pailato, e taroga na taro. E levu mo na wilika na iVola Tabu, era sa sauma na taro, na cava meu kitaka vei Jisu ko koya sa vakatokai na Karisito. Cabe na lotu ena 1835, na ika12 ni Okotova. Mai Lakeba, e so era a sauma na taro, meda ciqoma na Turaga o Jisu Karisito. Mai Vuta voli yani ko Tui Nayau. Sa dua na gauna balavu sa qai ciqoma na lotu ko Tui Nayau. Dewa mai ki Rewa, eratou ciqoma mai Rewa. Dewa mai ki Bau, mai Vuta lako ko Tui Ratu Cakobau. Ia dua na gauna sa qai sauma na taro. What shall I do with Jesus? Yes, I will embrace Jesus and Christianity. Ni sa lotu ko Bau, lotu ko Viti. Era a sauma na taro na qase. Era a ciqoma na Turaga. Na cava meu kitaka vei Jisu? Dou lotu vei Jisu vakavuvale. Erau masumasu ko Paula vata kei Sailasa. Na cava me keirau kitaka, me keirau bula kina? Believe in the Lord Jesus. Ko drau vakabulai, o iko vata kei na nomu vuvale. Nomu taro tiko ena ilakolako. Nomu taro, yadudua vakavuvale, vakaivavakoso, na cava meda kitaka vei Jisu ko koya sa vakatokai na Karisito? Baleta sa levu vei keda kilai Jisu. You need to take a step further. Ko Paula, nona kaulotu tiko, nona vakacacana na lotu, e kilai Jisu. E kila na ka baleta na bula nei Jisu. Ia sa yaco mai na gauna sa kaya koya, na cava ko ni sa vinakata, Turaga? Na cava ko ni sa vinakata, Turaga? Vakaio koya me kauta na lotu ena vuku ni Turaga. Eda sa lako mai kei na vanua oqo eda mai tu kina. E levu na ka eda na mai sotava. E levu na ka ena veivakatovolei, so na ka. Levu na gauna ena via buawa vei keda na Turaga o Jisu. Votu tiko vei iko, noda sota ena siga levu edaidai. Mo na sauma na taro. Na cava meu kitaka vei Jisu ko koya sa vakatokai na Karisito? Qo ga na kena isau. Ko Ponitio Pailato e kilai Jisu vakavinaka. Levu vei keda e kilai Jisu vakavinaka. E kila na tamana ko Josefa, tinana ko Meri, ka kece ena iVola Tabu sa wilika. Sa qai vo e dua na ka. Pontius Pilate knew about Jesus, but he had no faith in Jesus. Sa levu vei keda tiko qo e kilai Jisu vinaka tiko. E vakacava, ko vakabauti Jisu? Do you believe in the death and the resurrection? Do you believe in the Easter story? Do you have faith in all these? Baleta kevaka o na sega ni vakabauti Jisu, maumau wale na siga ni mate. Ke o na sega ni vakabauti Jisu, maumau wale na siga ni suri. Ke o na sega ni vakabauti Jisu, maumau wale na ka taucoko. Ni sa lomani ira na kai vuravura vakaoqo na Kalou, solia kina na Luvena e dua bau ga ka vakatubura, ka kakua ni rusa ko cei? Ko ira ga era vakabauti koya. Those who have faith in him will have everlasting life. Keda na veiwekani vavakoso lotu ena siga levu edaidai. Vinaka noda mai lotu. Vinaka tiko noda kilai Jisu. Take a step further. Have faith in the Lord Jesus. Vakabauta na Turaga. Vakabauta ena yalomu titobu, oti ya qai qaravi koya ena yalomu taucoko, nomu kaukauwa taucoko, nomu vakanananu taucoko. O na vakila na taledi ni lako vata kei na Turaga. Ia taro tiko o Ponitio Pailato, a cava meu kitaka vei Jisu ko sa vakatokai na Karisito? He knew about Jesus. He had no faith in Jesus. Do you have faith in Jesus? O vakabauta na Turaga? Meda masu. Kemuni na Kalou na Tamai keimami, keimami sa vakavinavinaka vei kemuni ena siga levu edaidai. Nomuni vosa ko ni sa tala ni qai vakamanataki na bula yadudua, me keimami rawata na nomuni vakacegu. Keimami sa mai cabora ga na bula ena vumuni ga Jisu na neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Sa da na vakarau oqo kei na noda veisiri na lagasere kei na soli. Na icocovi beka ni soli, tu beka na motoka ni vunivola. Se tu na ravi, e? Lami leqa mada koya mai na north ena sere na lagasere. Dua vei kemudou na marama se turaga mai na north ena sere tiko na matasere, lami leqa mada. Kerea mo ni gole mai. South. Dua vei kemudou na south ena sere na lagasere.